Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syair Nasib Melayu karya Tenas Effendi. Sudah tercatat dalam sejarah rumpun Melayu bangsa bertua, kerajaan banyak, harta daulatnya tegak, maruah pun megah. Tetapi seperti kata pepatah, adat yang baru berubah-ubah. Pagi tegak, petangnya rebah. Sehabis senang, timbullah susah. Sampai di sini syairku bahankan untuk hiburan tuan dan puan. Syair penutup burungku bahankan. Sekian sudah tuturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan bismillah kami awalkan menggubah syair yang dibacakan. Cerita sejarah kan diuraikan. Mudah-mudahan diridhai Tuhan. Sultan bertitah kepada hambanya,
membuka negeri yang ia pinta. Mengatur siasat ada maksudnya. Menjaga marwah dan singgasana. Bertitah panglima gagah perkasa, tanah dicari, kini bersuah, tanah dimaksud, inilah adanya. Dibangun negeri yang mulia pintar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asal usul Pulau Tebing Tinggi, Selat Panjang. Pada zaman dahulu, ada sebuah negeri bernama Kesultanan Siak Se-Indrapura. Negeri ini diperintah oleh Sultan Syarif Ali. Pada suatu hari, ada kabar buruk. Rupanya, Kerajaan Sambas telah berseberat dengan penjajah Belanda. Mereka mencuri mahkota Kerajaan Siak. Baginda pun memanggil Panglima yang bernama Tengku Bagus Syed Toha. Wahai Panglima, pergilah engkau ke Pulau Tebing Tinggi. Dirikanlah sebuah negeri di sana untuk mengumpulkan kekuatan. Ampun tuanku, titah tuanku akan segera hamba laksanakan. Jawab Panglima. Bersiaplah mereka bertolak meninggalkan pelabuhan Siak. Anak buah kapal pun berkata, naiklah tuanku, kami siap mempertaruhkan nyawa demi tuanku. Singkat cerita, sampailah mereka di hutan alai. Panglima lalu menancapkan kerisnya ke tanah. Assalamualaikum wahai tanah alai. Namun tiada sautan batin. Panglima mengambil segeram tanah dan terasa hampir membakar telapak tangan. Panglima pun berkata, wahai sekalian, ini adalah tanah jantan. Ia panas berapi dalam diamnya. Mereka pun meneruskan perjalanan. Akhirnya ternampaklah sebuah tebing yang tinggi. Panglima pun berkata, inilah agaknya tebing yang disebut oleh Sultan Syarif Ali. Dengan lapas bismillah, Panglima melompat lalu mengucapkan salam. Assalamualaikum wahai tanah tinggi. Kali ini seakan ada getaran halus yang menyambut ucapannya. Tanah yang digenggam terasa sejuk. Panglima pun berkata, dengarkanlah oleh kamu sekalian. Di tanah tebing tinggi inilah kita dirikan sebuah negeri. Takbir pun bergema. Takbir! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Setelah melihat kejayaan ini, Sultan Syarif Ali mengangkat Tengku Bagus Syed Toha menjadi penguasa Pulau Tebing Tinggi. Cerita baik ambil hikmah dan kebaikan. Seorang pemimpin mesti bijaksana dan mampu merancang masa depan. Kerja keras dan ketakwaan adalah fondasi utama bagi kesejahteraan rakyat. Betul hati kepada raja, tanda jadi sebarang kerja. Gurindam 12 pasal 12, gubahan Raja Ali Haji. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangeran gagah hati mulia, berlayar jauh mencari petualangan. Di lubuk gaung bagi mendaku cerita,
kisah cinta yang penuh tantangan. Asal mula lubuk gam. Alkisah, putra kerajaan Temiang melamar putri bungsu kerajaan Sri Bungo Tanjung. Namun, pinangan tersebut ditolak oleh kerajaan Sri Bungo Tanjung dengan alasan pertentangan adat. Karena penolakan itu, pangeran kerajaan Temiang pun marah besar dan menyuruhkan Panglima menyiapkan pasukan untuk menyerang kerajaan Sri Bungo Tanjung. Apa? Pinangan aku ditolak? Panglima, cepat siapkan pasukan, kita serang kerajaan Sri Bungo Tanjung. Titah sang pangeran. Kemarahan putra mahkota kerajaan Temiang sudah di puncak. Panglima pun bergegas menyiapkan pasukan untuk menyerang kerajaan Sri Bungo Tanjung. Sementara itu, kerajaan Sri Bungo Tanjung dari awal sudah memiliki firasat bahwa akan adanya kemarahan yang besar dari putra kerajaan Temiang sebab penolakan pinangan. Pasukanku, aku merasa kerajaan Temiang akan menyerang kita. Maka dari itu, mari kita persiapkan penyerangan kembali terhadap pasukan kerajaan Temiang. Ucap Ratu Sima. Setelah melalui perjalanan yang cukup panjang, sampailah pasukan kerajaan Temiang di daratan kerajaan Sri Bungo Tanjung. Serombongan beristirahat di bangsal yang mereka dirikan. Setelah itu, terjadilah perperangan antara kerajaan Temiang dengan kerajaan Sri Bungo Tanjung. Setelah itu, saat beristirahat, tiba-tiba terdengar suara rintihan minta tolong dan menahan kesakitan. Satu persatu penjaga terbangun dan mencairkan sumber sawah itu. Akhirnya, Panglima pun menemukan sumber sawah itu. Itu adalah sawah sang pangeran kerajaan Temiang yang sudah terkapar dan tak bernyawa. Dadanya bertikaran darah kena ketikam buah bakau. Akhirnya, pasukan kerajaan Temiang pun meninggalkan kerajaan Sri Bungo Tanjung. Saat membawa mayat sang pangeran menggunakan kapal ke arah balik, tiba-tiba pun kapal menjadi lambat dan banyaknya muatan. Gol kebesaran kerajaan Temiang pun dibuang di lubuk dekat sungai masjid dan dipercayai pada malam-malam tertentu akan terdengar bunyi serogong tersebut. Hingga kini dikenal dengan nama Lubuk Gaum, salah satu kelurahan di Kota Rumai. Kawan-kawan, di mana bumi dipijak, di situ lagi dijunjung. Artinya, di mana kita berada, kita harus menghormati adat istiadat yang ada di situ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
takkan Melayu hilang di bumi. Tuah sakti hamba negeri, esa hilang, dua terbilang, patah tumbuh hilang berganti, takkan Melayu hilang di bumi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Siti Aisyah, murid dari SDN 002 Bagan Besar, Kota Dumai, Provinsi Riau, akan menuliskan cerpen berjudul Melayu Takkan Mati. Melayu Takkan Mati, karya Siti Aisyah. Minah duduk terpaku di bangku kelas, menatap kosong ke papan tulis. Pikirannya kacau karena tugas membuat pantun dari Pak Udin guru BMR tak kunjung usai. Di depannya ada Bu Jamilah dengan semangat memandu kelas. Anak-anak, minggu depan
Dalam rangka memeriahkan HUT Kota Dumai, sekolah kita mengadakan perlombaan seni Melayu antar kelas. Adapun cabang lombanya adalah tari Melayu, solo song, fashion show, dan berpantun. Bagi budak Melayu yang mempunyai bakat dan minat, boleh mengajukan diri untuk mengikuti perlombaan ini. Ucap Bu Jamilah. Sedari tadi, Bu Jamilah sadar Mina melamun dan dia menerunya. Mina, Dika ikut apa? Mina terkejut dan Lata bercakap. Pantun, Go. Baik. Cabang pantun dari kelas kita diwakili oleh Mina. Ibu tunggu nama lain untuk cabang yang lain, ye. Bel istirahat pun berbunyi. Kring, kring, kring. Bu Jamilah meninggalkan kelas dan budak-budak pun keluar dari kelas untuk istirahat. Namun, tidak pada Bedah dan Esah. Mereka mentertawakan Minah yang memilih ikut lomba pantun. Woi Minah, kau yakin ikut lomba pantun? Bukannya waktu membuat pantun pada pelajaran PAUD kau tak bisa-bisa? Syair kosong, karya Indulya. Teliti, tangannya menganyam daun rumbia sebagai bekal hidup kami nantinya. Mulailah ku tegur Abah supaya bercakap. Kasih tahu apa-apa yang dah lama aku rasa. Nampak kedua adikku di tepi, Ikram dan Ilham, nyenyak tidur di atas tiko. Selepas tu, ku tengok lagi Abah di depanku. Ku kasihlah buku berjudul Salinan Samarat Al-Muhimah, karyanya Raja Ali Haji. Buku lusuh yang kertasnya menguning. Setelahnya, mata Abah berkaca-kaca, seakan teringat masa lampau. Rani nak jadi penyair, Pak. Macam Abah dulu, macam Raja Ali Haji. Rani nak semua dengar, syair yang gelap. Tak sedap hati ini bila Rani padamkan api syair. Rani nak pergi ke Lingga. Nak buat kitab macam ni di rumah cak kerajaan. Cakapku lebo. Abah bak beruras kata-kata karangannya. Aku tahu, Abah tak nak kami macam mak yang tak diterima hadirnya sebab jadi penyair betina. Tapi kosong hati ini bila tiada syair. Rasa tak inginkan syair Melayu terus ada. Berdendam di setiap telinga, menebarkan launya kata-kata dia. Dan tak mati di lahap zaman. Bukan cuma pejantan aja, tapi betina juga mampu macam tu. Mulai matanya berkaca-kaca, mengharapkan iba dari Abah. Tapi tak sepatah kata pun keluar dari pipi hitamnya. Diamnya Abah buat sesak dada. Hanya terdengar suara jangkrik dan katak yang saling menyapa. Menambah resah di hati. Antara padamkan impian atau tersiksa kenyataan. Bila saja aku hadir di zaman berbeda. Tiada pembeda jantan maupun betina. Bila saja hidup ini jadi berlalu. Aku dapat mimpi bisa raih dengan leluasa dan bahagia. Melati kuntum tumbuh melata, sayang merbah di pokok cemara. Assalamualaikum mulainya kata, salam sembah pembuka bicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Yang terhormat Dewan Juri yang arif lagi bijaksana, encik-encik dan puan-puan yang berbahagia, dan kawan-kawan para calon juara yang saya banggakan. Puji dan syukur
pernah henti-hentinya kita ucapkan kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala yang senantiasa memberikan rahmat dan nikmatnya kepada kita semua, sehingga dapat merasakan keindahan atas kuasa dan ciptaannya di muka bumi ini. Alunan salawat dan salam marilah kita lantunkan untuk putera mahkota alam, pelipur lara di kala duka, pengobat kalbu di kala rindu, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan mengucapkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kata-kata kerabat takkan melayu hilang di bumi sebagai tema pidato saya hari ini. Lahir dari semangat Laksamana Hang Tuah, pahlawan yang mewakili maruah, keberanian dan harga diri bangsa Melayu. Encik-encik, puan-puan yang berbahagia. Nama besar orang Melayu lain yang tidak boleh kita lupakan ialah Raja Ali Haji, seorang pujangga dan pemikir besar. Dari darah inilah lahir karya-karya besar seperti Gurindam 12, penuh dengan tunjuk ajonya dan kitab penulisan ejaan Melayu Rumi yang menjadi dasar bahasa Indonesia hari ini. Bung Karno pernah berkata, jangan sekali-kali meninggalkan sejarah. Filosofi Melayu mengajarkan, yang tua dihormati, yang muda disayangi, yang berbeda disatukan, yang bertikai didamaikan. Mari kita jaga jati diri kita, warisan orang tua-tua kita, supaya Tagore dapat berkata dengan bangga, inilah bangsa kami, kaya budaya, kaya budi bahasa, bersatu dalam kehidupan. Pisau diasah di pagi hari, dibawa ke kebun untuk membabat. Berakhirlah sudah pidato saya hari ini. Semoga dapat memberi manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, salam Melayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatan wa salaman ala Rasulillah, amma ba'du. Bersyukur awak kepada Allah, bersalawat awak kepada Rasulullah, dan terhormat Dewan Juri yang arif dan bijaksana dan bakatawanau berjalan luwi, dan yang kami hormati para hadirin yang berbahagia. Pada kesempatan kali ko, izinkan Dayan menyampaikan pidato singkat dan berjudul Melayu Menyatukan Nagoi. Hadirin kasadonya, dakkan Melayu hilang di bumi. Sebuah kalimat pendek dan membayangkan tentang betapa kuatnya akal budaya jejak diri Melayu dalam membentuk nagoi ko. Tapi aiko dindak cik membahas tentang cendapo Melayu bertahan, melainkan tentang cendapo Melayu menyatukan nagoi. Dan patamo melalui bahasa awak kasodo tontu bahasa Indonesia berasal dari bahasa Melayu, bahasa yang biasa digunakan antara pedagang, kerajaan, suku, kini menjadi bahasa resmi nagoi kita. Kalau ndak dek Melayu, mungkin kini awak masih berpecah bola dek babezonyo bahasa kampung-kampung kita. Ikulah tanda bahasa Melayu menjadi titian untuk mempersatukan antara Nusantara. Dan kedua, melalui budaya. Melayu mengajarkan awak sopan santun, patuh ke orang tua, jo semangat dalam gotong royong. Apa contoh? Pantun, silek, tari zapin, dan contoh lainnya. Dan ketiga, melalui sejarah perjuangan. Pemuka-pemuka masyarakat dahulu contohnya Hang Tua, Sultan Mahmud Badarudin, dan lain-lain. Uang-uang iko merupakan pahlawan dan basal dari nagoi Melayu. Untuk itu, jangan sampai awak melopekan nilai-nilai yang elok anciu dek zaman. Jangan sampai awak begodang hati dek peninggalan nan tua-tua dahulu sampai lalai menjagonya. Mulah wa akui nan Melayu adat lama bisa kau usang. Mulah wak jago, insyaallah Indonesia punya nyawa. Koto tua nagoi muarotakus, Melayu sompan meninggikan bumi. Pusako tua ndakkan terhapus, karena Melayu ndakkan hilang di bumi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk Abah
buah pena ai gila pinter. Saban pagi sesudah subuh, dengan secawan kopi yang sudah engkau duduk sejenak untuk bersiap melangkah mencari nafas. Matahari dah mulai tinggi sepenggala, panas mendekat sampai ke tulang, perlahan sekujau badan yang legam. Engkau tak pedulikan itu. Dalam pikirmu, anak dan bini dapat makan hari ini. Hingga petang datang, dan matahari tenggelam di ufuk barat. Barulah engkau melangkah balik. Tak engkau tengokkan penat dan susah, cuma senyum yang kami nampak, supaya kami senang, kami kenyang. Abah, tak ada yang dapat awak berikan padamu, tak ada pula yang dapat menandingi sabar dan tawakalmu berjuang menghidupi kami. Tak perlu bagimu sanjung dan puji, yang utama kami, anak-anakmu, menjadi orang yang kelak berguna bagi keluarga dan bangsa. Abah, bila awak besar nanti, akan awak ganti tugas abah. Menjaga mak, menjaga adik, menjaga keluarga kita. Jika kasih mak membawa ke surga, maka kasih abah rela berkorban harta bahkan nyawa. Terima kasih abah yang dah berjuang untuk kami semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balada Tanah Melayu, karya Rifki Abdiansyah. Ada saja sebuah negeri, 7 saudara, 7 puteri. Sajak dari tanah Melayu, tanah Melayu nun jauh seberang. Takkan Melayu hilang di bumi. Amboi, puan dengan kemayu, elok rupa, elok budinya, jemari lentik, rambut pun lenten, bermain air di lubuk umai. Ada sebuah teka-teki,
Misteri hilangnya 7 puteri tersibak kisah dalam balada. Terjerembab mereka di hutan basah, belantara gelap hingga mati. Ya, itulah Dumai. Empang Kuala terlalu sombong, banyak cakap, banyak omong, nak meminang puteri yang paling kecil, lupa akaknya belum dipinang. Pecah perang, pecah genderang, dengan lantang, marah dan berang, tanah Dumai habis diserang. 7 puteri kian mengerang. Kini semua hanya bisa dikenang. Assalamualaikum Cik dan Puan. Tengok depan, kiri dan kanan. Stand up komedi saya sajikan. Yuk, mari kita dengarkan. Anak Melayu balik mengaji. Gagah berani, hatinya tunduk. Takkan Melayu hilang di bumi. Akan belajar stand up bertajuk. Saya tu tak suka bercerita yang tak nyambung. Saya tanya apa, dia pula menjawab apa. Kan tak nyambung. Saya tu lebih suka bercerita dengan tukang jahit. Karena apa? Karena selalu ada bahannya. Betul kan? Kita ni kan, Atan balik dari solat Jumaat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Otan, boleh mak belacan? Mak ni baukan sampai di rumah solat Jumaat. Manduk deh mak. Dibagilah dek mak duit 2,000. Atan. Dia tak terlupa. Atan ingatlah. Belacan. Aduh. Tertungkap. Aduh. Oh, sampai di warung Pak Long. Pak Long. Boleh apa Tan? Telah terlupa apa tadi disuruh mak ya. Gara-gara tunggul tadi ni. Terlupa Pak Long. Tanyalah ke mak kosan lagi. Kekojuan pula Atan balik ke rumah. Oh mak, boleh apa tadi? Lah terlupa. Belacan Tan yang berbau tuan tu macam mantah. Oh, iyalah mak. Yang kedua kali ni Atan ke warung Pak Long. Kekojuan pula Atan lagi. Sampai di tengah jalan, ada pula kawan yang ngajak main guli. Atan, yuk main guli. Tak pula Atan main guli. Potik 1. Potik 2. Oh iya, tadi mak suruh ke warung. Tunggu dulu ya. Kojuan lah Atan pergi ke warung. Pak Long, apa yang disuruh mak kau tadi? Lah pula terlupa apalah tadi. Oh iya, yang berbau kata mak tadi. Bau apa ni Tan? Bau belacan. Itulah yang disuruh mak tadi. Belacan upah. Anak Melayu tu taat kepada Allah dan patuh kepada kedua orang tua. Burung merpati terbangnya tinggi. Cukup sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si Ujang main sama si Amir. Mainnya dekat tepi rumah. Terima kasih yang sudah hadir. Beri tepuk tangan yang paling meriah. Halo ceng-ceng tuan-tuan dan puan-puan. Apa khabar? Sehat? InsyaAllah sehat. Perkenalkan, nama saya Dwi Aulia Mumtazah dengan hidung mancung sudang mayang, alis minimalis bak semut beriring dan bibir merah bak delima Mekah. Saya ni asli Melayu. Melayu ni tak lari nama pantun. Betul tak? Iyo, sikit-sikit pantun. Aduh kahwin, pantun. Aduh sunat, pantun. Apa-apa pantun lah. Tapi pantun ni tak bisa dilakukan tiap hari. Apalagi dalam keadaan darurat. Misalnya ni, ada kebakaran. Umar ada tembakau ni dah. Ada tembakau. Damkar datang, dia cakap. Koran bukan sembarang koran. Koran dibaca sama si Lutfi. Kami dengar ada kebakaran. Mereka kami padamkan api. Rupanya yang terbakar rumah orang Melayu. Dibalas sama yang punya rumah.
Si Lutfi memang tetangga kami. Tetangga kami, anak Pak Budiman. Silakanlah Tuan padamkan api. Biar rumah kami jadi aman. Dijawab lagi sama si Damkar. Peti bukan sembarang peti. Peti menyambar sepokok jati. Mari kawan kita hidupkan air. Mari juga kita padamkan api. Tak sudah-sudah dibalas lagi sama tuan rumah. Petir bukan sembarang petir. Petir menyambar sepokok tebu. Tak usah tuan hidupkan air. Rumah saya dah jadi abu. Itulah gara-gara bertekad tak tentu arah jadi abu rumah. Tu makanya pantun ni tak bisa dilakukan tiap hari kau tidak bersepai dunia. Bersepai. Ada lagi ni. Orang Melayu ni senang nak dikenal. Kalau mereka nak tahu macam ni. Jadi adalah trik dia saya sikit ni. Jadi satu saya pergilah ke restoran. Saya belum pesan tu doh. Saya duduk. Saya menong. Saya menunglah tengoklah ke sudut restoran tu. Rupanya ada orang makan kuih pakai celup. Kuih gebeng celup dekat air tu. Dekatlah saya ke orang tu. Saya cakap. Minta maaf pak. Numpang tanya. Bapak ni orang Melayu? Iyo, di mana dia tahu? Tuh, makan kuih pakai celup. Itu dia. Itulah, orang Melayu ni senang nak dikenal. Itulah sedapnya kita tinggal di daerah Melayu ni. Macam mana pun, orang Melayu ni, dia tetap menjaga kerukunan antara sesama. Jadi saya minta encik-encik, tuan-tuan dan puan-puan, jagalah budaya kita ni. Kalau tak kita, siapa lagi? Kita ni lah sebagai generasi mudanya. Macam mana? Menyala? Tuah sakti hamba negeri. Esa hilang, dua terbilang. Patah tumbuh, hilang berganti. Tak akan Melayu hilang di bumi. Saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.